Peb yos hav zoov txog sij hawm tsaus ntuj los ua mov noj. Tej tua tau peb, tua tau plaub tus nas, qhov tseem tseem no. Tau them, tus no nas hooj twm loj kawg, loj tshaj plaws, ua daj ntsuv li tus no. Ib tug yawg ces poob zoov lawm, peb mov no tag peb tseem mus taug. Tej zaum tseev ob tug no, tus no tseev tau lawm, ho ib tug mus twg os. No, nim no tseem mag txhom txhom thiab, nej saib zoo tas, tiam sis tsis dog dig thiab, txhom thiab. Tsis yog tus ko los tus no los? Tus no kawg os. Tus no tiag. Yog. Tus tau pob tw tw mas. Ntxim qab tshaj plaws cov phooj ywg, quav pais tas. Kuv xav tias koj tas pob tw lwj tag tsis tuag. Koj saib twb ib nkawm ntau nkaus no mas tas muab ho tsis tuag hab kas ho tau pob tw koj saib twb tso ntawm mom no hab mos. Zoo chaw kawg hab mos. Xeeb tuaj dab. Peb cov mas no mas yog los tsab hlob tsab hlob yog tso zaub tas mas no. Tom tsev ib tug hooj twm tes hauv sab tshaj plaws tab mas nws kuj dlom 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 so qua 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 ib plag mas nrov nphauj lawm, yog xav ntawd dlha tswv ntag mas mus tub tshee tshee lawm ne. Oob puas ne, lag kuv oob puas thiab oob puas a ntxiag ntag. Nas npog tsis no yom, koj ploj, koj peb cov ploj los tau tas peb tseem mas hlawv yom los. Koj cov koj tseem mus kiag muab hlawv lawm. Loj tshuab tsawg tsawg kom hlawv nws tsis kub hnyiab tshuab ploj ntau mas. Tab tom mov, mov zoo yuav, mov cub yuav los npau. Tej ntawm no mas ib pliag peb dai voov pw ntawm no xwb. Tej no mas nag tsis los xwb, nag los mas me nyuam tsuag kiag. Coob, tseem tsum qhov lab lab ntshav ne. Ib zaug no ci daj ntsuv xwb, ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug. Lawv tsis iav luaj no. Ib tug qeev thiab ne. Ua yuv, daj ntsuv li. Suav ib sab, yuav mus ua li cas lawm. Qab tas tas. Seb mus, nas ci, kub tas tas li os. Tus qws no kub dhau lawm. Tsam no tiav lawm, tsho tau dej lawm, dej haus. Mov los kuj siav thiab, puv nkaus, mov qab kawg, hlawv tshaj plaws. Zaum no tseem tshuav niag, tseem tshuav ib yij no, tsuav tus yij no rau mam li, zaum no tsuav tas puas tab. Kuv tsuav tsis tau xyeej kuaj, zaum no muab rau peb saib. Qab tshaj plaws, daj ntsuv xwb. Plaub tug tsuav tau npaum no, qab tshaj plaws, qaij nas, kuv txob xyaw thiab, qab ntag. Ho tus yij ua tau lawm, tus yij muaj kua, ib niam lauj kaub kua, qab yij, qab heev tag. Tsam no tab tom tsaus mov yuav noj ntag lauj. Tsam no yuav noj mov no. Lawv tab tom ntsia thiab. Tej choj yuav pw. Cov no lawv cov dej, lawv cov niag cawv na. Tuaj no. Ze no noj. Lawv tab tom hnyav zoo tsawg lawm, lawv haus cov niag kua ntsim. Tsam no peb lug txug taab su, tsov lug txug ntawm no, yuav pw ib hmo ntawm no seb puas muaj dlaab tsi. Tsam no peb tag kis muab nag tej ntsaig tag tshuav, tsam no ces noj paj tsawb. Tshuav noj paj tsawb xwb. Tsam no yuav hau paj tsawb noj. Qhov neeg kig xwb tom hav zoov no. Thaum tau mas noj noj tsis tas, thaum tsis tau mas noj paj tsawb no xwb tiag lauj. Lub paj tsawb no qab heev. Tus no npawg Keeb. Cov niam dub dub. Mej xav ua lus tim ko tab mas koj tseem thaiv qhov dub dub tim ko tsis ua. Tab tom hau paj tsawb xwb. Qab tshaj plaws, paj tsawb mas xem li xem mas ntshe yuav noj. Tsis kua, txhaj no yog mej tseev koj ntse ntse ne. Ua qab ntsev li qab os, li zoo no. Tsis txhaj kua lawm. Xav ntse thiab. Li qab os, koj noj tsis tau. Tsis ntshai yam tas tsis qab. Txaus txaus koj qab dlua, yog koj Nyob kiag saum cov qheb mas muaj ntsis lawv ncaj ncaj ntawm poob ub luag teb saum hov mas. Tso ti them. Tso saum ko ntxhab ntxhab es tua saum tua mas tua ntsaag saum mas tib tib tib. Tso ko tom tib tu tib tau mas. Npam hau los qe kua yog. Npam hau plas qe tau kua. Koj npam hau qe hlo lug kws caj no yuav kuv lug lug ho koj ua koj tseem ib plas ces. Koj mam txhab peb tom kuv, tsis tias kuv txhab los tsis tau hab mog tub yam. Muab ho npaum. Tsam no peb lug txug ntawm ncuv tsev, tua tau tsib tug yij lawm. Cuab xwb tsis tua, cov no peb tshua hlua cuab. Ib tug hauv tsev, tab tom tseev, cuab xwb cov no. Tshuav ib tug hauv hab, ib tug no hab. Ub, kom muab tso ko txam ntshai tsis lawm tas da. Muab lub fwv, cov lub fwv, muab lub no lob, cov no lob. Muab lub fwv lob kiag lawm tsis tau. No tim no ces mus tab dlai xev mas lus, lub qhov cauj. Ub, tshuav ib tug hauv tsev, ib tug muab hloov tshauv. Txav kiag, txav kiag, txav kiag. Koj muab qai sab ko. Mos los. Ua cas koj tseem muab nchuav no? Nws ngu thiab nyas. Ua cas txav koj ntxuav ntus tej ko. koj nais na koj mas. Lim tiag ne. Cas tig plam pam xaiv tig. Tau 200 lawm. Thiab no nyuag nyuag me, no nyuag mog. Ob tug laus, ob tug nyuag, mus tug nyuag tau ti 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 tau peb tug laus mog. Ob tug laus, peb nyuag, tus nyuag mog, tus nyuag lwj tag yab tag. Tab tom tseev, tseev qhuav li no. Tsam no cuaj teev tau lig lig li lawm. Hmo no peb tau ib tug mab xwb, tau ib tug nag. Qhov muaj tseev tseev yuav coj mus tsuav. Tus mab no, tus no 1 kiv tej xwb me me. Mab, me nyuam mab, muaj 1 kiv, 1 kiv ntau tej kiag los ntshav lawm. Ub. No no, 1 kiv ntau xwb los 1 kiv tej. Mab plis. Tsom tseg ci oo no ntag os, tsom saum saum ntoo ci oo no xwb ces nrov nphab ho tsis tsuag tsis tsuag nqaij los nrov nphauj xwb ntag hos. Zoo nkauj heev na. Nim no mas qab tshaj plaws li no, nim no yuav qab heev na. Nyuam qhuav ua mov, ua tau mov ob lauj kaub lawm los ib pliag yuav muab nim no xwm li. Ho yawg tab tom tsuav niag nas ncuav, tab tom tsuav nas. Yog no lub voov, dai voov pw no, pw tej no xwb ntag. No ces pw los hauv no xwb ces sab vuv sab pua xwb ntag hos.